Merhaba arkadaşlar. Bugün şömineyi yaktık. Size onu göstereceğim. Arkadaşlar yani bunu size göstermek istedim. Biraz uzun ama yine de izlersiniz. Arkadaşlar işte çevresi böyle. Ateşimiz de böyle. Birazdan çevresini de göstereceğim. Beğendiniz mi? Böyle süs eşyalar var. Şu an dayımın evindeyiz. Dayım gezmeyi seven biri. O yüzden farklı eşyalar koyduk.